Bir awıldıń túlep ushqan jasları edik, bir dáwirdiń móldiregen aspanı edik. Bárimiz de jazılmaǵan dástan edik, armandaslar, qurdaslar. Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Árman quwǵan, qıyal quwǵan keziń qayda? Qurbı qızlar móldiregen kóziń qayda? Sol alǵashqı aldawlaǵan sezim qayda? Armandaslar, qurdaslar. Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Armandaslar, abzal doslar, zamandaslar, qarlıǵashlar. Armandaslar, abzal doslar. Armandaslar, abzal doslar, zamandaslar, qarlıǵashlar. Armandaslar, abzal doslar. Bárim doslar ári tarapqa kettińder me? Álde biyik asıwlardan óttińder me? Álde iygi armanlarǵa jettińder me? Qaydasıńdar, qurdaslar? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Biz dáwirdiń móldiregen aspanı edik, bárimiz bir ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Mine, 40 jıllıqtıń baslaması, 1986-jılı bitirgen Berdaq mektebiniń qazaq klasınıń túlekteri, 86-jılǵı, 76-jılı túsip, 86-jılı bitirgen túlekterimiz kelip otır. Endi búgingi alǵashqı kúnimiz 40 jıldıń aldı. Qaytıs bolǵan doslarımızdı eske alıp, sadaqa taratayın dep otırǵan jayımız bar, Quran baǵıshlap. Soǵan kelip otırǵan klasslaslarımız, kele almay berip jibergen amanatların orındap, qızlardıń, jigitlerdiń sol amanatları da osı sadaqaǵa buyırıp jatır. Osı sadaqanı sol bárimiz qosılıp, jıynalıp tarqatıp jatırmız. Ya, qaytıs bolǵan doslarımızǵa arnap, barlıǵına tiye bersin, qolımızdan kelgenshe zıyaratlaymız dep oylap edik. Onı menen búgin endi úlgere almadıq. Sonda da endi osı jerge dasturxan basına jıynalıp, eske alıp klasslaslarımızdı, Jandarbek, Gúlbahar, Raya, Talǵat, Záwre, Rashid, bárin ayttım ba? Zuhra. Barlıqlarına tiye bersin, jatqan jerleri jaylı bolsın, topıraqları torqa bolsın, jelep-jelep jata bersin bala-shaǵalarım, tuwǵan-tuwısqanım. Bizlerden de razı bolsın. Áwmin. Al, qızlar, basla. Saltanat. Saltanat. Ne? Uǵız. Mayra apa, Mash. Abbaz, Qamashi. Jámiyla. Axmet Qamashi руками. Axmet. Sodan usı búgingi dayınlaǵan dasturxandı mına Katya eshkimge burınnan barıp kórmey. Quwanıshbay, bir qara. Erteńge toylıq aytıp jatır úyde. Dostlar, hár tarapqa kettińder me? Álde biyik asıwlardan óttińder me? Álde iygi ármanlarǵa jettińder me? Qaydasıńdar, qurdaslar? Júrsiń qayda? Birge edi ǵoy janımız. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Eske alısıp osındayda, kel shırqayıq bárimiz. Xosh keldińizler! Al, xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Arıma aǵdarlı aǵayin, asa qamqor, erekshe miyrimli, álemlerdiń Rabbısı Allanıń atı menen búgingi quwanısh toydı baslayın dep ortaǵa shıqtım. Alla dep azın aytaman adamǵa, ult edik ǵoy, berik bolǵan amanatqa, kómedenen jır tógip men de búgin shalqıp, tasıp, qaytayın qanaǵatqa. Bir jan menen Abaydıń izi qalǵan qazaqtıń ul-qızları salamat pa? Assalawma áleykum sálem berdim, toy toylaǵan osınaw jamaǵatqa. Al, quwanıshlarıńız qutlı bolsın, aǵayinler! Jas ómirdiń qızıqtı qushtarı gúl, baǵban ustazdıń baylaǵan qusları bul. Sol quslardıń birazları qanat qaǵıp, ómirge aq tilek penen ushqalı tur dep, elinshi ortamızǵa Berdaq atındaǵı orta mektebiniń 1986-jılǵı túlekleriniń 40 jıllıq keshi qutlı bolsın. Osı kesh barlıq qonaqlarǵa juǵıslı bolsın, aǵayinler! Doslarınıń ar-namısın qorǵaytın, otırıslar onsız qızıq bolmaytın, tamashanıń tarlanı edi kezinde. Shaqıramız Ótemuratov Quwanıshbaydı. Hár jıl sayın Salixa apay sońında toylarda júr dombırası qolında. Ózgermegen Reymova bul Minayxan, áli de júr sol ónerdiń jolında. Ortamızǵa Ótemuratov Quwanıshbaydı, Reymova Minayxandı qarsı alayıqshı, aǵayinler. Al kettik. Hár dúyshembi shash buyralap keletin, ertesine boyanıp qas teretin biyazı qız Xayrullina Jámiyla, разборканı úndemey-aq sheshetin Xayrullina Jámiyla. Gúl taǵıp, derdime úyretken, ey, 42 hárip. Shańǵa batıp futbol oynap júretin, túste uyıqtamay kúnge ábden kúyetin. Shaqıramız Qudaybergenov Erbolattı, bala kezden futboldı ol súyetin Qudaybergenov Erbolat. Fartuk penen keliwshi edi qızlar sánińiz, aq kóylek, qızıl galstuk, jarasıwshı edik bárimiz. Erbolat qayda? Biylep shıǵayıq. Al kettik, ánekey. 10 jıl parta menen taxtanı, doslıqqa ashtıq qaqpanı, bala Qolǵa alıp ruchka menen qalamdı, dápterine soǵatın ol qoyandı. Sol kúnlerden aqınlıǵı bastalıp, shaqıramız Abubakirova Mayranı. Aq kóylek, qızıl galstuk, jarasıwshı edik bárimiz. Sur kóylek, aq fartuk penen. Gúller bolıp jayqalǵan átirapı, doslarına kóńili jaqın áli. Usı keshke Aqtawdan kelgen, shaqıramız Tatieva Dinanı. Temekini shegiwdi ol tastaptı, dombıra tartıp án aytıwdı baslaptı. Ózi aqın Kárribaev bul Sáken, keremet bloger bolıp baslaptı. Kárribaev Sáken. Qıymas sátlerim, saǵınıshlarım kóp meniń, qaqtırdıń qanat qıyaǵa qıranday, ey. Kóship keldi jas kezinde Parijden, bórjek jegen mektepke alǵash kelgennen. Shaqıramız Qulshekeyeva Baxıtnurdı, ádemi bolıp qızǵalaqtay terbelgen Qulshekeyeva Baxıtnur. Бойжеткен qayda, shashına aq bantik júrgen. Egiz bolǵan, egiz bolǵan Golovkinniń sıńarı, jaslıq shaqta talay qızǵa unadı. Úziliste stolovoydan shıqpaytın, shaqıramız Biysenbaev Málikti. Hár kún sayın qaldıratın sabaqtı, talay qızdıń shashın tartıp jılattı. Bala kezde blatnoy bala bolatın, shaqıramız Ilalov Paraxattı. Eń alǵashqı kúni biz qolımız. Artqı orında shayqı ómir súretin, Eshtaev Shapaǵat dese biletin, sabaq aytsa qıp-qızıl bolıp kúletin, bir dápteri qalıp qoyǵan qaltada, erinleri kók sıya bolıp júretin Eshtaev Shapaǵat. Tabısıp, bir tuwǵanday bir kóstip. Hár baǵasın aldın ala oylaytın, jigitlermen láńki tewip oynaytın, kabluk penen tursıldatıp edendi, shaqıramız Úzgenbaeva Gúljámiylanı. Arıw qızlar, márt ullar, qádirmendi xalqım bar, assalawma. Mektep kezde boldı taǵı sarı qız, úziliste oynawshı edik bárimiz. Kel ortaǵa, Ótambetova Dariyxa, doslarmen jadırasın janımız. Qádirmendi xalqım bar. Salixa apay sándewden tıyatın, jıynalıs dep barlıq qızdı jıyatın. Sonda shalbar kiygen qızdı sorasa, Kenjemuratova Ulbosın qız turatın. Birge oynap, bir kúlip, dem alıstan keliwshi, saǵınıp. Sulıwlap kirpik qaslardı, sulıwlap kirpik qaslardı, boyatıp tırnaq shashlardı, qol soǵayıq ayamay shapalaqtı, shaqıramız Qońırbaeva Qarlıǵashtı. Jetiwshi edik жүгіріп. Daralanıp, artıq sózge ermesten, jaslıq shaqtı shıǵarmaydı endi esten. Sol mektepte shákirt jáne ustaz bolıp, shaqıramız Tańa Tańatarova Nurjamaldı. Baslawıshta bir sınıptı basqardı. Ataman bop jawdıratın taslardı. Bala kúnde erke qız bolatın, shaqıramız Ismailova Saltanattı. Jarqın klasstaslar. Toydıq ánshi, toydıq ánshi, qalıqtaǵan dawıstı. Ózi aqın, baǵındırǵan tabıstı. Rinat Zaytov penen aytıstı ol gezinde, shaqırayıq Dúysenbaeva Toydıqtı. Aq peyil menen jarqıldar, arıw qızlar, márt ullar, qádirmendi xalqım bar. Ay, raxmet. Jaman ańshı teke atqan jerine úsh ret keledi degen sóz bar. Men jaman emes shıǵarman. Shómekeydiń balası Bolatbek tuwısqannıń keldi dep, qattıraq, qattıraq qol soǵıp xoshametlep qoysaq boladı, aǵayin. Júrmesin qanday ana tuwdı eken dep, tálimdi qanday áke berdi eken dep, dúnyaǵa keldim men Nókisimde 1984-tiń 4-shildesinde. Arǵı atam álemnen taraladı, odan keyin jan xojapirim jol aladı. Shómekey Aspandardıń urpaǵımın, Malbiykelerdiń izbasar tuyaǵımın. Paraxattıń bel balası Qıymıldı, Abıtbaydıń nemeresi men bolamın. Sózdiń erkemin tańdaydaǵı, ol da bolsa Qudaydıń bergen baǵı, kópshiliktiń alǵısınap júrgen Allanıń qulı, adamnıń ulı, Bolatbek degen rentgenolog tamada men bolam, maǵan da qoldan kelse xoshamet, shama kelse shapalaq urayıq. 40 jıllıq keshińiz qutlı bolsın, aǵayinler! Al, jigitlerimiz dayın bolsa, gúl shoqlarımız dayın, qızlarımızǵa ádemi túrde tabıslap qoyayıq. Al, maestro, muzıka, aǵayinler! Baǵıńda bolar, jarıńda bolar áyeller. Áyel arıw, áyel jar, áyel ana álemge, áyel dástan, áyel jır, gúl sıylayıq áyelge. Áyel arıw, áyel jar, áyel ana álemge, áyel namıs, áyel ar, gúl sıylayıq áyelge. Hey! Araylap kúnde jaynaǵan gúller, ómirde birge. Áyellerimiz aman bolsın, aǵayinler. Qáne, hey, hey! Maqtanatınlar, mást bolatınlar, jas bolatınlar áyel. Bileymiz, qáne, hey! Áyel arıw, áyel jar, áyel ana álemge, áyel dástan, áyel jır, gúl sıylayıq áyelge. Áyel arıw, áyel jar, áyel ana álemge, áyel namıs, áyel ar, gúl sıylayıq áyelge. Ay, raxmet. Al, qádirmenli túlekler, qulaqlarıńa altın sırǵa. Búgingi kesh saǵat 11ge deyin boladı. 11den burın qaytqan qonaqlarǵa 2 million shtraf, aǵayin. Hesh kim hesh qayda qaytpaymız, búgingi keshimizge jaqsılap turıp, biz bolıp, siz bolıp at salısamız. Eninshe, aǵayin, túleklerdiń húrmetlerine ortamızda «Armandaslar» ánine bir bileyik. Al, maestro, muzıka, «Armandaslarǵa» bileymiz, aǵayin. Tastan edik, armandaslar, qordaslar. Bir dáwirdiń móldiregen aspan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Bir dáwirdiń móldiregen aspan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Arman quwǵan, qıyal quwǵan keziń qayda? Qordaslar, móldiregen kóziń qayda? Sol alǵashqı alawlaǵan kóziń qayda? Armandaslar, qordaslar. Bir dáwirdiń móldiregen aspan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda? qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda edi? Bir dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Berdaq atındaǵı orta mektebiniń 1986-jılǵı túlekleriniń 40 jıllıq keshi qutlı bolsın, túlekler! Báriń, doslar, hár tarapqa kettińder me? Álde biyik asıwlardan óttińder me? Álde iygi ármanlarǵa jettińder me? Qaydasıńlar, qurdaslar? Bir dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Bir dáwirde móldiregen aspan edik, bárimiz de ómir jolın baslap edik. Armandaslar qayda, abzal doslar qayda, zamandaslar, qarlıǵashlar qayda eken? Bitti! Bitti. Al, qádirmenli túlekler, men osı keshke, Ulbosın apa, ózim bir ay burın án jazıp keldim. Ánniń atı «Fotoǵa túseyik» degen án ǵoy. Fotoǵa túsemiz, aǵayin. Million miyramxanasınıń súwretshileri, dayın bolsańızlar, bir keremettey fotoǵa túsemiz, sodan keyin otırıp jayǵasamız. Osında, osında, kelińizler. Kúnbe dúbirli talay toylar qaptı esimde, aǵıtsın shın júrekten aq tilegin. Elinshi ortamızǵa osı keshimizdiń asa qádirmendi qonaǵı, el aǵası Káribaev Sáken aǵamızdı toyımızdıń tórine xoshamet, húrmetpen ádemi tilek gezegine qarsı alayıq. Sáken aǵa, kelińizler. Al, xoshamet. Boladı eken qásiret, qaznalı qarıyası bolmasa. Al, aǵayin, ıntımaqtan búlinbe, toy bolǵan soń bir shatanıp kúlimde. Nar tulǵalı aǵamız bar ortada, el aǵası atana júr búginde. Olay bolsa, sol kisi kóringensin, qazaǵım, jaqsı adamǵa tórim bersin. Sáken degen aǵamdı ortaǵa shaqırayın, maǵan da osı aǵamnıń jolın bersin dep ortamızǵa osı keshimizdiń asa qádirmenli qonaǵı Sáken aǵamızdan keremetli tileklerimizdi baslayıq. Tilek ózińizden, mikrofon bizden bolsın. Raxmet, Bolatbek. Birinshi ret, mine, bizler endi aytatın 40 jıl boldı, 1986-da bitirdik. Berdaq shkol, Nókis qalası. Osınday jıynalısıp otırǵanımızǵa quwanıshtımın. Óte quwanıshtımın. Búgingi mına Merlen, e? Merlen da? Million. Million restoranında júrgizip jatırǵan osınday keremet toyımız bar. Toy qutlı bolsın! Klasslaslar, toy qutlı bolsın, 40 jıldıq qutlı bolsın! Osınday toy bárińizge juǵıslı bolsın. Bolatbek, raxmet. Mına fotograflar bar, prodyuserler, neler, sol organizatorlar, bárińizge raxmet. Toy iyesine raxmet, osınday mına júrgizip atırǵan oficiantlar, qızlarǵa raxmet. Bárińizge raxmet, quwanıshtımın osınday keremet uyımdastırıp jatırǵanına. Bárińizge kúsh-quwat bersin, densawlıq bersin. Birinshi densawlıq, osınday júrip, oynap, kúlip júriwge. Ekinshiden, isleriń, jumıslarıń tabıslı bolsın. Mine, jumıs islep atır bári júrip. Úyińizde bereke bolsın. Quwanıshlı kúnleriń kóp bolsın. Meniń aytarım osınday. Toy bárińizge juǵıslı bolsın. 40 jıl. Bizlerge 50 jıl. Sol kele jatırǵan 50 jılda da osınday restoranda Bolatbek seni menen birge toylap júriwdi násip etsin. Iya. Iya, Bolatbek, 50 jılda birge toylawdı násip etsin. Álim ekenseń, men de álimmen. Negizi bayaǵı bitirgen soń bárimiz jan-jaqlı bolıp, hár kim hár jaqqa ketti. Soń bizler Qazaqstan, Almatı oblasına kettik. Aqtawdan qızlar bar. Birazı endi densawlıǵına jaǵdaylı kele almay qaldı. Ókinishli. Endi keleside keler. Olarǵa, главный, Alla shıypasın bersin, densawlıq tileymiz. Olar da aramızda aralasıp júriwge tileklespen. Sol. Gezinde oqıp edik, qızıq boldı. 40 jılda kórmegenlerimiz bar ishinde. Iya. Sol, ne deyin, bárińizge raxmet. Usı jerde qızlar, jigitler bar usı jerde. Endi atap otırmay-aq qoyayın, usı jerdiń jasap atırǵan qızlar, balları, основной mine qızlar, raxmet. Keremet uyımdastırıp jatır. Bizler endi alıstan kelgennen keyin qalay onı tek solay-solay baramız, qonaq bolıp kelemiz. Sonday, negizi, raxmet sizlerge. Ulbosın, Minayxan, Katya, Dariyxa, Toydı, qalıp qoymadıńlar ma? Saltan, raxmet, jigitlerden Erpolat, Shapaqat, Quwanısh, Málek, Paraxat, kúyew balalar deymiz ba? Sharif, Abat. Durıs. Bárińizge óte riyzaman, quwanıshlımın. Neshe kún toylap, úyme-úy, waqıt joq. Kúnde keshte, kúnde keshte toy toylap, úyge barıp, sonıń dasturxanında dám tartıp júrmiz ǵoy. Raxmet kóp, iya. Sizlerge raxmet, húrmetli Abzaldı, bári klasslaslarım, qımbatlı klasslaslarım, eń ishindegi. Bárińizge raxmet, osınday jasap kelgende kútip. Endi ne aytam, qutlı bolsın bárińizge. Quwanıshlımın. Raxmet, Bolatbek, aqırı. Raxmet. Tawdan biyik, teńizden tereń ákem. Elge ettiń eńbegiń ereń ákem. Adamzattıń asılı as payǵambar. Odan keyin turadı meniń ákem. Suwdan tınıq, qardan da appaq arıń. Hesh kimniń ala jibin atlamadıń. Meniń ákem mıń jılda bir tuwatın ullı adam dep ulıma maqtanaman. Keshegi men ákemniń búginimen, kekilin jıltıratqan qulınımın. Altın degen men emes, meniń ákem, men altınnıń jay ǵana sınıǵımın dep Sáken aǵamızǵa qattıraq, qattıraq qol soǵıp xoshametlep qoysaq boladı ma, aǵayinler? Aǵa, xosh keldińiz. Siziń húrmetińizge qazaqtıń eski áni, Quslar áni degen án boladı. Biletinlerimiz birge shırqaymız. Bilemiz be, aǵayinler? Olay bolsa, birge shırqayıq. Al, maestro, muzıka. Jaz ómirimiz ómirin qısqartar. Birge. Bara jatır. Zımıraydı meniń bala gezimde. Bir Kózlerin qıymay ketip, sıymay ketip baradı. Tuwǵan jerin qıymay ketip, sıymay ketip baradı. Tuwǵan jerin qıymay ketip, sıymay ketip baradı. Ay, raxmet, aǵayin. Al, enshe barlıq túlekler, LED ekranǵa nazar burayıq, svettiń bárin sóndiremiz, marhumlarımızdı bir eske alamız, aǵayin. Al. Kók shıqqanǵa bir quwanıp, shóp shıqqanǵa bir quwanıp, ómir ótti-aw zırǵıp aǵıp, zırǵıp aǵıp. Qızǵaldaqqa bir quwanıp, sarǵaldaqqa bir quwanıp, ómir ótti-aw sırǵıp aǵıp, sırǵıp aǵıp. Kók aspannan barajatır ómirimniń juldız aǵıp, jetem degen árman jolım, barajatır juldız arıp, juldız netken muńlı jarım, muńlı jarım. Eski dospen kezdeskende esiń shıǵıp shın quwanıp, ómir ótti-aw zırǵıp aǵıp, zırǵıp aǵıp. Ósem degen uldı baǵıp, ketem degen qızdı baǵıp, ómirimniń barajatır juldız aǵıp. Kók aspannan barajatır ómirimniń juldız aǵıp, jetem degen árman jolım, barajatır juldız arıp, juldız netken muńlı jarım, muńlı jarım. Kók aspannan barajatır ómirimniń juldız aǵıp, jetem degen árman jolım, barajatır juldız arıp, juldız netken muńlı jarım, muńlı jarım. Hayran ómir, sonsha súygen, ketesiń-aw bir kún awıp, ǵumır ótti-aw zırǵıp aǵıp, zırǵıp aǵıp. Ármen qaray jalǵastıramız, aǵayinler. Al, ketti, kelesi roliklerimiz dayın bolsa, jalǵastıramız. Al, ketti. Ol gezde bári tátti edi awılda, awılda. Kósheniń zańı qattı edi qalǵan, doslardan shuwaqtalǵan, doslardan quwatlanǵan. Shın dosqa jetpeydi eshkim, dúppesi sır aqtarǵan. Dosıń biyikke tigilsin qosıń, basıńa baq qonsın tosın, kóterip kóńildiń xoshın. Dosıń aman-saw bolsınshı basıń, 100-den de assınshı jasıń, tek órge órlesin tashıń. Este ǵoy ótkenimiz, az emes jetkenimiz, Baysaldı salıyqalı ómirlik mektebimiz, izgilik sepkenimiz, bilmeymiz ókpeni biz. Doslarǵa tay kezde de dayın tur tek tórimiz. Dosıń biyikke tigilsin qosıń, basıńa baq qonsın dosıń, kóterip kóńildiń xoshın. Dosıń aman-saw bolsınshı basıń, 100-ten de assınshı jasıń, tek órge órlesin tasıń. Dosıń biyikke tigilsin qosıń, basına baq qonsın tosıń, kóterip kóńildiń xoshın. Dosıń aman-saw bolsınshı basıń, 100-ten de assınshı jasıń, tek órge órlesin tasıń. Araladım awıl baqların, izlep júrdim, biraq tappadım. Hár bir úydiń nur biynesin júregimde men saqladım, aynalayın klastaslarım. Hár bir úydiń nur biynesin júregimde men saqladım, aynalayın klastaslarım. Eki órmekshi órnek toqıydı, qızlar bolsa sabaq oqıydı. Muǵallim ma sabaq sorap turǵan shıǵar, qustay sayrap, aynalayın klastaslarım. Shashlik dese topırlaytın, sabaq dese oqımaytın, aynalayın klastaslarım. Muǵallim ma oqı deydi ǵoy, biraq onı túsinbeydi ǵoy. Vecher dese topırlaytın, sabaq dese oqımaytın, aynalayın klastaslar. Túlekler, ásem án hár bir toydıń rásimi eken, ónerpaz ortamızda basım eken, quwanıshtan ónerin ayamaǵan, elinshi ortamızǵa Ásem qala Almatıdan kelgen Baxıtnur tátemizdi ortamızǵa shaqırayıq. Bir keremettey ánimen. Bola ma? Baxıtnur tátem án aytsın ba, álde Almatıǵa qaytsın ba? Aytsın ba, qaytsın ba? Aytsa, aytsın. Dayınsız ba? Al, baslayıq. Al, qızlar, búgin, mine, 40 jıllıqtıń sebebi menen, oy, qızlar, jigitler, 1986-jıldıń Berdaq atındaǵı orta mekteptiń túlekleri. Búgin jıynalıp otırmız. Toydıń bolǵanınan boladısı qızıq. Osı 5-6 ay burın bastalıp, endi búgin osı máresine jetip, ótkizip jatırmız. Bárińizdi qutlıqtayman osı kúnmen. Densawlıqlarıń mıqtı bolsın. Hárqashan osınday júzlerińnen kúlki, júreklerińnen jılıw ketpesin. Men osı ánimdi, osı meniń sınıptas qurbılarım, qızlarǵa arnayman. Odan keyin marhum bolǵan qurbım Raxmanova Gúlbahar, Alieva Zuxra, Maxatova Rayaǵa arnayman. Marhumlardıń janları jannatta bolsın, tánleri raxatta bolsın, jatqan jeri jarıq bolsın. Eske alayıq, qızlar. Kúle otırıp jıladıq, jılap otırıp kúldik. Endi osınday kún muńımen, qayǵısımen, quwanıshımen birge júretin. Taǵı da bir ret bárińizdi qutlıqtayman. Qabıl alıńızlar. Qátesi bolsa keshirińder, óshirgishpen óshirińder. Qızlarǵa ásemlik jarasadı, ay kórki biyikteter alasanı. Bolmasa sulıw qız, arıw áyel, tabınıp erkimdermen sanasadı. Órim tal kórkem sulıw músin, kórgende qayran qap kúyewiń shın. Mıń aqın jırlasa til jetpeytin, bul qızlar jaralǵan tek, bul qızlar jaralǵan tek súyiw ushın. Qana almas qumarıń qarasań da, sulıwǵa ıntıq suńǵaq alasań da. Jerdegi arıwǵa jeter emes, aspannıń mıń juldızın balasań da. Júzdirer júrekti nurlı úmitte, basıńa qoyatın muńdı úyip te. Qıyal men jumbaqtan jaratılǵan qız arıw qalar máńgi, qız arıw qalar máńgi bul biyikte. Júzdirer júrekti nurlı úmitte, basıńa qoyatın muńdı úyip te. Qıyal men jumbaqtan jaratılǵan qız arıw qalar máńgi, qız arıw qalar máńgi bul biyikte. Órim tal kórkem sulıw músin, kórgende qayran qap kúyewiń shın. Aslarımız dayın bolsa, ortamızda bir keremettey ádemi tilek bolsın, e? Ortamızǵa tileklerimizdi ármen qaray jalǵastırıp, búgingi keshemizdiń eń Muratov Quwanıshbay aǵamızdı qarsı alayıq. Reymova Minayxandı, Qudaybergenov Erbolattı, Xayrullina Jamila, Abubakirova Mayranı, taǵı da Tatieva Dinanı toyımızdıń tórine biy beletip qarsı alayıq. Al, kelińizler, tilekler. Biylep-biylep shıǵamız, qáne, hey, ho! Yadımda meniń tur bári, biziń mekteptiń jılları. Láńki oynap, urlap. Ay, raxmet. Kimnen baslaymız? Quwanıshbay aǵamızdan baslayıq pa? Quwanısh aǵa, xosh keldińiz. Ádemi tilek ózińizden, mikrofon bizden bolsın. Klastıń qızları, klastıń balaları, mine, 40 jıllıq toyın berip atqan ekenbiz. Jaqsı kúnler kóp bolsın. Mına ólgenlerge, ellerge, yaǵnıy, súye bersin aytamız, jaqsı kúnler kóp bola bersin. Keleshekte jaqsı toylarda otırarmız, jaqsı kúnlerde. Al, húrmetli klasslaslar, mine, búgin 40 jıllıq merekemizdi baslap atır ekenbiz, oń bolsın. Barlıǵıńızǵa, sol semyalarıńızǵa awızbirshilik. Mına ul ósirip atırsız, qız ósirip atırsız, solardıń ıratın kórip, mına 40 jıl degende ushırasıp atırıppız, saǵınıp, bárimizdi sol oń bolsın, 40 jıldıq, 45 jıldıq, 41 jıldıq bárin merekelew, toylaw násip etsin bárimizge. Al, húrmetli klasslaslar, mına 40 jıldıq merekemiz qutlı bolsın barlıqlarıńa. Sonsha ańsap, 2-3 jıldan beri qayta-qayta aytıp kele jatırmız, 40 jıllıqtı ótkizemiz dep. Sol kúnge de aq túyeniń qarnı jarılıp, mine, jetip keldik. Barlıǵıńızdı usı 40 jıldıq merekesi menen qutlıqlaymın sizlerdi. Denderińiz saw bolsın, otbasılarıńız aman bolsın. Barlıq waqıtta jumıslarıńızda tabıs bolsın. Osılay awızbirshilikte bir-birimiz benen siz-biz desip, kezdesip, 40 jıl, 41 jıl ári qaray jalǵasa bersin degim keledi. Senderdiń osı otırǵan aq dasturxannıń basında otırıp, kóńil kóterip, jaqsı kúnderdi eske alıp, jas gezimizdi eske alıp, marhum bolǵan doslarımızdı eske alıp, osınday bir merekeni jaqsı ótkiziwlerińizge, doslarımız benen birge barlıq balalıq shaǵımızdı eske alıp otırǵanımızǵa ne jetsin. Osılay bár waqıtta jubımız jazılmay, awızbirshilikte toylarımızdı ótkize bergeyik. Barlıǵıńızdı 40 jıldıq merekesi menen qutlıqtayman. Denleriń saw bolsın, aman bolıńdar, otbasılarıń aman bolsın. Qımbatlı klasslaslar, búgin mine kópten kútken, saǵınıp jetken 40 jıldıq kezdesiwimiz barshańızǵa qutlı bolsın. Kóbimizdi 40 jıl kórmedik, shının aytsaq. Bul 40 jıl bir adamnıń ómiri desek te bar, boladı. Bul kúnge jetken de bar, jetpegen de bar. Óz basım óte qattı quwanıshtımın. Qımbatlı doslarım, klasslaslarım, barlıqlarıńa mıqtı densawlıq, otbasılarıńa amandıq, qut-bereke, balalarıńızdıń, ul-qızlarıńızdıń, neberelerińizdiń tek ǵana quwanıshın, raxatın kórińizder. Osıdan keyin de osı bir-birimizdi kúndelikti kórmesek te, WhatsApp arqalı bolsın, quwanıshlarımızdı bólisip, bir-birimizge tilekshi bolıp júre bereyik. Tek ǵana kórissek, quwanıshlı kúnderde, jaqsı kúnderde kóriseyik. Quwanıshlarımız uzaǵınan bolsın. Kesh jarıq, qúrmetli, ardaqlı meniń klasslaslarım, sınıptaslarım. Búgingi merekemiz, kópten kútken merekemiz qutlı bolsın. Qutlı, berekeli jıl bolsın bárimizge de. Bul bizdiń sol 40 jılda birinshi ret кездесіп atırǵanımız. Osı talay qıyınshılıqlardan óttik, qırılısamız, nede otırıp alıp, sotkide otırıp alıp. Mınaw sonıń birewi. Iya, sol nervqa tiydi. Endi bárin ayttı, birin ayt. Búgin, minekey, 40 jıllıqta кездесіп, kóńil kúyimiz kóterilip, kóterińki kóńil kúymen otırmız. Biz osı 17-sinde ma? 18-inen baslap keldik. Qızlar saw bolsın, qızlar uyımdastırıp atırǵan. Bárin qızlar uyımdastırıp, bizdi kútip alıp, men onı aytpawǵa bolmaydı endi. Qızlar kútip alıp bizdi, kóńilimizdi kóterip, kúnde birewi úylerine alıp ketip, ret-reti menen bolıp atır endi. Keshe endi jańa marhum bolǵan klasslaslarımızdı eske aldıq. Jańa da sol kórsetip atırsız, iya. Eske alıp, olardı jılap ta alıp atırmız, iya. Sol 11-di bitirgesin kórgen de joq edik solardı. Sózdiń shını kerek. Ján-jaqqa tarap kettik ǵo 90-jılı. Bárimiz de ján-jaqqa tarap, bılay-bılay ketip qalǵanbız. Sol endi marhum da, báriniń de janları jánnatta bolsın. Alla aldınan jarılqasın, izinde qalǵan urpaq bolıp atsa, ónip óse bersin. Soǵan tilekshimiz. Al endi búgingi mına 40 jıllıǵımız qutlı bolsın, denimiz saw bolsın, otbasılarımız aman bolsın. Bárimiz de, hár birimiz hár bir otbasımızdıń ot anasımız, ot aǵasımız, nemere súyip, shóberege jaqın otırǵan ata-analarımız. Osı tek, iya, ata-ájelerimiz. Osınımız tek uzaǵınan bolsın, uzaǵınan súyindirsin. Tek osınday aq dasturxanda siz-biz dep aralasıp, oynap-kúlip júre bereyik. Sosın, Bolat inim, raxmet, jaqsı alıp barıp atırsız. Jańa birdeńe aytayın dep edim. Ana Gúlshekeeva Baxıtnur degen jańa áne aytqan qız meniń ruwlas aǵamnıń nesi, joldası bolıp, onı jaqında bilip atırmız. Ózi Almatıda turadı, iya. Óte keremet. Biz negizi kóp zat uyımdastırayıq degenbiz. Aqtawdıń qızları bolıp, men Beynewde turamın ózim. Úsh qızımız bar Aqtawdan. Kúshti qılıp birdeńe uyımdastırayıq dedik, bir tentek bir balamız boldı. Birewi bar taǵı, mınaw mınadan basqa. Keri tartpadı. Sol nervımızǵa tiyip, áy, qoya ǵoy dedik, aytpay-aq qoyayıq dedik. Bárin aytayın endi usı jerde. Aytpawǵa mına jerim degen ne qılmay atır. Sodan qalıp qoydı. Shıqpay qaldı, ya. Ay, óleńimiz shıqpay qaldı. Sodan qorqadı analar. Sodan ne kerek, bolmay qaldı. Endi mına Baxıtnurǵa raxmet, ún-tınsiz ózi menen ózi dayındalıp, jazıp kelgen. Endi muǵallimniń atı muǵallim ǵoy, qansha aytqan menen. Sol meniń Baxıtnur jeńgem eken, onı da sońınan bilip atırmın. 40 jıldıń arqasında. Sol ǵoy, iya. Iya, endi Almatıǵa kóship ketken bular degen, men endi Beynewde qaldım ǵoy. Sol endi sponsor bolayın usı jeńgeme, qarındasıń sponsor boldı ǵoy dep aytıp barsın dep, Baxıtnur klastasıma, ne, sый-sıyapat bereyin. Má! Raxmet, asıqpay turıńız. 5000 teńge sıylıq pa? Bayaǵıda osınday toydan shıqqan gruzin bar deydi, orıs bar, qazaq bar deydi. Úshewin ǵılımdırlıq sol, bulardıń miyinde qanday ármanlar bar eken birinshi dep. Gruzinniń miyin ashıp qalsa, gruzinniń miyinde qay jerge vinozavod salsam degen ármanlar bar eken. Ekinshi, orıstıń miyin ashıp qarasa, orıstıń miyinde qay jerge úlken úyler salsam degen ármanlar bar eken. Úshinshi, biziń qazaqtıń miyin ashıp qarasa, qazaqtıń miyinde heshteńe joq deydi. Pútkil qáwim jıynap qazaqtıń miyin Amerikaǵa jiberipti. Qazaqtıń miyin Amerikada ashıp qarasa, qazaqtıń miyinde eki ǵana sóz bar eken ǵoy. Ol sóz «Erteń toyǵa ne aparaman, ey» degen eki sóz eken ǵoy. Sol sıyaqlı sıylıqlarıńız qutlı bolsın. Tabıslap qoyamız. Baxıtnur apamız qayda? Kelińizler, 5000 teńge. Іздеп едім, бірақ та. Xoshamet biylep shıǵayıq. Al, ketti. Hey! Қыздар болса сабақ оқиды. Мұғалима. Al, doslıq máńgi bolsın, tileklerimizdi jalǵastırayıq. Raxmet. Айналайын класстастар. Құрметті класстастар, күнімен жақсы тілектер, жақсы тілектер айтылып жатыр, бәрі қабыл болсын. Тойлар оң болсын, дастархандарың бәрі толы болсын, үйлеріңде аманшылық болсын, шаңырақтарың биік болсын, семьяларыңда барса, барлық күнде сол бақытты күндер болып, сол дастархандарың бәрі жеңіс, жақсы күндерге жайылып, сол күндерге ұшыраса берейік. Ал ол болсын, қызметіңе рахмет, бәріңізге де рахмет, сол. Ал бәріңіз сол аман болып, сау болып, сол 50 жылдықта ұшыраса берейік бәріміз, осы басымыз түгел болып. Әмин, әмин. Raxmet. Kóke, saw bolıńız. Iya, qazaqtıń aqını Abay Qunanbaevtıń ózi dostı úshke bólgen ǵoy. Birinshi dos basıńnan baq ketkenshe boladı. Ekinshi dos astıńnan taq ketkenshe, úshinshi dos, áriне, kewdeńnen jan ketkenshe. Doslıq máńgi bolsın. Bir xoshametlep qoyamız, túlekler. Al, uyımdastırıwshılarǵa arnayı meniń atımnan sıylıq dep qoysa, oynap aytamın. Ulbosın apa, tabıslap qoyayıq. Tefal qutlı bolsın, uyımdastırıwshılarǵa arnayı sıylıq. Hey! Raxmet, otır jayǵasayıq, túlekler. Al, endishe ortamızda usı, al, maestro muzıka, armen qaray jalǵastırayıq. Ortamızda antrakt, balıqlarımız biyleymiz, aǵayin. Al, ketti. Appaq-appaq arıwlarım toyda oynaydı. Úylenbegen kóp jigitler sonı oylaydı. Appaq-appaq arıwlarım. basqasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Ey, tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa, kel qarındas, kel biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Mariya Magdalena, oh-ho-ho, talaydıń ármanı ediń, oh-ho-ho, júrektiń bolǵan emi, oh-ho-ho, ózińsiń janım. Jetelep alǵa meni, oh-ho-ho, turatın jol bar edi, oh-ho-ho, men ushın eń ádemi, oh-ho-ho, ózińsiń janım. Ay-ay-ay, chip-chip-chip, chip-chip-chip, aha. Chip-chip-chip, chip-chip-chip, Mariya Magdalena arıwım. Mariya Magdalena, oh-ho-ho, tamasha tańda demi, oh-ho-ho, ǵashıq boп qalǵan edim, oh-ho-ho, ózińe janım. Uǵınshı sen de meni, oh-ho-ho, janıma eń keregi, oh-ho-ho, sulıwlıq máńgi álemi, oh-ho-ho, ózińsiń janım. Ay-ay-ay, chip-chip-chip, chip-chip-chip, aha. Chip-chip-chip, chip-chip-chip, Mariya Magdalena arıwım. Mariya Magdalena, oh-ho-ho, talaydıń ármanı ediń, oh-ho-ho, júrektiń bolǵan emi, oh-ho-ho, ózińsiń janım. Jetelep alǵa meni, oh-ho-ho, turatın jol bar edi, oh-ho-ho, men ushın eń ádemi, oh-ho-ho, ózińsiń janım. Ay-ay-ay, chip-chip-chip, chip-chip-chip, aha. Chip-chip-chip, chip-chip-chip, Mariya Magdalena arıwım. Ay-ay-ay. Qaraqalpaqtıń balası, júrekte qaldı nalası. Wah, seni uzaq oylasa, háptege toldı-aw arası. Men Qarekeńniń balası, júrekte qaldı nalası. Wah, seni uzaq júrek baylasam, men seni ózim saylasam, qosıqlar aytıp beremen, bir, eki, úsh dep oynasam, júrekke júrek baylasam, men seni ózim saylasam, qosıqlar aytıp beremen, bir, eki, úsh dep oynasam. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalar pisti Gúldana. Ay, raxmet. Otırıp jayǵassaq, túlekler, keremettey áste ánlerimizdi jalǵastıramız. Al, endi ortamızǵa keremettey ádemi tileklerimizdi ármen qaray jalǵastıramız ortamızǵa. Qarabaev Sáken aǵamızdı, taǵı da Qurshıkeeva Baxıtnur apamızdı, taǵı da Biysenbaev Málik aǵamızdı, Ilal Paraxattı, taǵı da Eshtaev Shapaǵattı ortamızǵa ádemi tilek gezegine qoshemet, húrmet penen qarsı alayıq. Jigitlerimiz qayda? Al, kelińizler. Qarabaev Sáken aǵamız qayda? Qulshıkeeva Baxıtnur apamızdı, Biysenbaev Málik aǵamızdı, Ilal Paraxattı, Eshtaev Shapaǵattı ortamızǵa qoshemet, húrmet penen biybiletip qarsı alayıq, aǵayinler. Al, kelińizler. Káribaev Sáken aǵamızdı ortamızǵa qarsı alamız, taǵı da Qulshıkeeva Baxıtnur tátemizdi, Biysenbaev Málik aǵamızdı, Ilal Paraxat aǵamızdı, Eshtaev Shapaǵat aǵamızdı qoshemet, húrmet penen toyımızdıń tórine qarsı alayıq, aǵayin. Al, birinshi tilek kimnen baslaymız? Paraxat aǵa, kelińiz. Sáken aǵa, siz baslaysız ba? Kelińiz. Jáne bir usı tilegim aytarım, bárińizge quwanıshtımın. Mına 40 jıllıq toyımızdı baslap jiberdik. Usı sátli bolsın. Quwanıshımız uzaǵınan bolsın. Doslarım, klasslaslarım, bárińizge tilegim aytarım. Doslarım, Saltanat, Mayra. Ayta ber, esitip. Iya. Minayxan, jemey tura turshı kishkene. Meni tıńlańdarshı. Tıńlaysıńdar ma? Iya. Urısıp qaytshı barıp. Al, doslarım, glavnıy densawlıq, densawlıqtıń arqasında osılay toylap júrmiz. Kele almay qalǵan doslarımdı ayttım jańa. Ne, awırıp jatır. Endi oǵan Allanıń shıypasın bersin, em bolsın. Negizi bilet aldı. Osınday 40 jıldıqqa baramın dep bilet aldı, ещё двойной aldı. Qasında joldası menen aldı. Iya. Iya, joq, onıń kúlkisi joq. Ol давление kóterilip, kele almay qaldı. Jańa kórdińder ǵoy nede? Ekranda. Iya, sol aytarım. Iya. Iya, iya. Bárińizge sol ushın aytıp atırǵanım densawlıq birinshi. Iya. Tereń baylıq dep, sol beker aytılmaǵan. Sol úylerińde bereke bolsın, dasturxandarıń tolı bolsın, toyǵa jayılsın. Ósirip atırǵan ul-qızlarıń qızıqların kórip, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa dep, Allaǵa shúkir, áytewir, nemere súyip otırmız, qızdan da, uldan da. Juǵıstı bolsın bárińizge. Sizlerge de juǵıstı bolsın, mına qızlarǵa da, xızmette júrgen bárine juǵıstı bolsın, operatorlarǵa. Sol osınday quwanıshlı kúnde gezlese bereyik. Bári waqıt toy ústinde, quwanısh ústinde, sol jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Islep atırǵan jumıslarıńızǵa tabıs tileymen. Isleriń sátli bolsın. Júrgende Qıdır ata joldasıńız bolsın. Alıs jollarımız ashıq bolsın. Qazaqstan menen Ózbekstan, Qaraqalpaqstan, Nókis jolları ashıq bolsın. Biybitshilik zaman bolsın. Ya, ósip kiyatırǵan ullarımız bar, qızlarımız bar. Sol ushın tınıshlıq, biybitshilik zaman bolsın. Ya. Sol, bárińizge baxıt tileymen. Baxıttıń ishinde bári bar deydi. Iya, raxmet. Mine, Quwanıshtıń kelinshegi de kelip otır, endi atın ele tanıspadım. Iya, Nurjamal, raxmet. Kelip aralasıp otırsın. Kúyew baldar bar, Shárik, Abat bar, aralasıp otırǵan. Bárine raxmet. Osınday da tanısıp, sıylasıqpen quwanıshlı kúnlerimizdi birge toylap atırǵanlarıńızǵa raxmet. Barsaq, kelsek, jaqsı kúnge, toyǵa keleyik. Qalay ayttım? Нормально? Reglament joq pa? Aytılǵan joq pa? Sizler ne? Qızlarǵa bereyik. Bir bala bir qızdan baslayıq. Jaraydı. Al, qúrmetli, asa qúrmetli 1986-jılı Berdaq atındaǵı orta mektepti bitirgen túlekler, sizlerdi búgin usı jerde ortada kórgenime quwanıshlıman. Kele almay qalǵan nelerimiz bar, sınıptaslarımız bar. Olar birewi endi Altaydı aytsaq boladı, Ǵayıpnazarov Altay endi zaǵıyp bolıp qaldı ǵoy, ol jigit sonsha netti, qanatın qaǵıp ushqısı keldi. Qasında ana joldası поддержка berip, ekewi bilet alıp netti, biraq endi jaǵday bolmadı báribir. Iya. Sol kele almay qalǵan klasstaslarımnıń bárine sálem aytamın. Jayna Ermekbaeva, Kárimbaeva Saltanat, Áliya Jumabaeva, Súyinshalieva Nurjamal, taǵı kim bar? Qızlardan, jigitlerden, ayttım Jaynanı. Sol bárińizge sálem aytamın. Iya, iya. Oǵan densawlıq bersin. Reabilitaciyada ol klasstasımız, sanatoriyda boldı, sonıń sebebi menen kelmey qaldı. Endi usı jerde otırǵan qara kózlerdiń bári, senderdi qutlıqtayman usı úlken mereke menen. Densawlıqlarıń mıqtı bolsın, júrekterińnen jılıw, júzlerińnen kúlki ketpesin. Hárdayım usınday tolı dasturxannıń basında ádemi oyın-kúlkimiz jarasıp, jaqsı sebepler menen gezleseyik. Men ózim Kúlshekeeva Baxıtnur, Kúlshekeeva Baxıtnur dep jatır. Men Baxıtnurman, iya. Men Almatı oblası Ile awdanınıń Baykent awılındaǵı nomer 10 mekteptiń baslawısh sınıp muǵallimimen, bes balanıń anasıman. Joldasım bar, Bahram degen sulıw murtlı jigit. Men seniń, iya, men seniń klasstasıń emespen dep, meni menen barmay qoydı. Jaraydı, endi men ózimdi ushırıp, osılay osında túlekler menen, sınıptaslarım menen gezlestirip otırǵanına óte quwanıshlıman. Sizlerdi kórgenime quwanıshlıman. Awırǵanlar jaqsı bolıp jazılıp ketsin. Kele almaǵanlar kelesi 41 jıldıq bar, 42 jıldıq bar, keleside gezlesiw buyırtsın. Endi reglament bar shıǵar, sonıń ushın ádepten ozbay, áńgimemdi sozbay, ári qaray jigitlerge sóz beriwge ruxsat etińizler. Al, mine, klasslaslarım kúnnen sol eki-úsh kúnnen beri tilek aytıp atır. Alla taalamız qabıl etsin. Mına aramızda ketkenlerge tiye bersin. Ólgenlerge tiye bersin, tirilerge júrim bersin. Mına aramızda Almatı betten kele almaǵan joralarımız, qurdaslarımız, olarǵa úlken-úlken duwa sálem. Главный, mına densawlıqtıń arqasında óystip oynap-kúlip ushırasıp atırmız. Endigi 45 jıllıqta, 50 jıllıqta da nesip qılsın. Главный, densawlıq bolsın. Usı jerde otırǵan sol qara kóz qızlarıma, jigitlerge, hámmege shańaraqlarına amanlıq, densawlıq, главный. Mına ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń rátin kórip, aqlıq súyip, sawlıq súyip, sol kúnlerge jete bereyik. Mına aramızda bir boydaq jigitler bar, solar úylenip, gúllenip, solardıń toylarında otıra bereyik. O, главный, densawlıq, amanlıq bolsın. Hámme qara kózlerdiń shańaraqlarına amanlıq, tınıshlıq. Balalarımız aman bolsın. Aldımızda sol aqlıqlar, shawlıqlar oynap júgirip júre bersin. Klasslaslar, oń bolsın bári, 40 jıldıq. Qudayım, bárińizge baxıt tileymen. Sol Qudayım osınday 40, 50 jıldıqta ushırasqanday densawlıq bersin. Bárisi awırmaǵaysın. Ne deymen? Ya úylenbegen de úylensin. Assalawma áleykum, jáne bir mártebe. Klasslaslar, bul 40 jıllıq dep jıynalıp netip otırmız, qadamlarıńızǵa gúl pitsin. Sol jumıslarıńızda tabıs bolsın. Sol mınaw ósirip atqan ul-qızlarıńız, aqlıqlarıńız, shawlıqlarıńız erteń qartayǵanda bir qaraytuǵın bir jaqsı azamatlar bolıp jetilsin. Xalqımızǵa belgili bir. Barlıq waqıtta sol ushırassaq, jayıwlı dasturxan toylarda ushırasayıq. Mine, jańaǵı sozıp atqanday emes, endigi jılı ushırasıp, Sóytip tez-tez mına neler ushırasıp turıw nesip etsin hámmege toylarda. Raxmet. Qızlar, mına uyımdastırıwshı qızlar, raxmet sizlerge kóp-kóp. Ulbosın, Shárip, Minayxan, Qarlıǵash, Toydıq, Dariyxa, Toydıq, Dariyxa, taǵı kim bar? Saltanat Ismailova. Bárińizge kóp-kóp raxmet. Densawlıq, denderińe sawlıq, júrekterińe jılıw, júzlerińe kúlki bersin. Hárdayım кездессек, osınday sizlerdiń oynap-kúlip júrgenderińizge ushırasa bereyik. Raxmet kóp-kóp, qızlar. Osı qızlar kútip aldı bizlerdi aeroporttan. Aeroporttan kútip aldı. Iya, iya. O videonı salıw kerek edi jańaǵıday da kórgende, ne? Ol kesh boldı ma, bilmeymen. Qızlarǵa raxmet, túse beristen oylamadıq bizler, shınımen. Qızlarǵa gúlderi bar, ózleriniń jılıw júzleri bar degendey. Turıp qarasaq kelip. Keshegide Aqtawdan kelgendi de kútip aldı. Молодец. Raxmet. Iya. Bereket tabıńdar. Главный, awırmańdar. Saltanat Axmetke de bir Alla shipasın berip, meniń dostım, ol da bir kishkene nawqastanıp, osınday da bolıw kerek edi aramızda. Endi Quday qalasa, kelesi jılları bolar. Bárińizge densawlıq, júzlerińizde kúlki, úylerińizde bereke, baslarıńda baxıt bolsın. Ay, raxmet. Endi, aǵayin, osı tileklerdiń húrmetine ortamızda 10 minut antrakt. Kesek antraktqa tamada qıladı zapravka. Tamaq jep alayıq, biyimizdi jalǵastıramız, tilekler. Qánekey, ortada en bolsa. Asa ómir arnasında shalqıp sábiy sezim menen, 10 jıl mektep partasında birge otırdım óziń menen. Sezdiriwge batpadıń ba, bala mahabbatımdı terezeniń jaqtawına oyıp jazdım. Álbette, oyınlarımızdı ármen qaray jalǵastıramız, aǵayinler. Al, tayın bolsaq, baslayıq. Nazar buramız. Házir men ekranǵa biy qoyamın. Sol bes adam qalay biyleydi, dál solay birge biyleymiz. Sol kisiler tursa turamız, otırsa otıramız, kúlse kúlemiz. Kelistik pe, aǵayinler? Osı keshke sıylap keldik pe, álde sınap keldik pe? Sıylap kelseńiz, qoldı kótereyik, davay. Qolımızdı kóteremiz, sıylap kelgenler. Sıylap kelgenler, eki qolımızdı kóteremiz. Dayın bolsaq, házir men ekranǵa biy qoyamın. Mına bes adam qalay biyleydi, dál solay birge biyleymiz. Jaqsı biylegen qonaqqa sıylıq bar, aǵayin. Birinshi orınǵa Ulbosın apam 5 kúnge sanatoriyǵa putyovka dayındap qoyıptı. Пожалуйста. Al, dayın bolsaq, otıramız, eki qolımızdı kótereyik. Mına kisiler qalay biyleydi, dál solay birge biyleymiz. Aǵa, sizdi kúttik ǵoy, otırıńız. Al, dayınsıńdar ma, túlekler? Oyındı baslayıq. Bir, eki, úsh, ketti. Birinshi biy, маэстро, музыка. Osılay biylew kerek. Al, ketti, qánekey. Shatunov súygen ol gúlder qıya láli. Osılay biyleymiz. Klasslaslar, qaydasızlar? Qánekey, birge. Kúyew balalar, qaydasızlar? Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Oyna! Shap! Qánekey! Márem qızım bolsań, ózińe araylım baǵım dep qarayman. Janım. Stop! Ulbosın apa, qaysı qonaq jaqsı biyledi? A, men qaramappın. Ózim bereyin ba? Jaqsı biylegen qonaq meniń Sáken aǵam, óte terlep turıp biyledi ǵoy, xoshametlep qoyamız. Sáken aǵa, bul sizge. Qazı berip, Sáken aǵa, bul sizge toydan tobıqta sıylıq, xoshametlep qoyamız, aǵayin. Dayınsıńdar ma? Davay, eki qolımızdı kóteremiz, eki qolımızdı. Kelesi biy, bir, eki, úsh, ketti. Sáken aǵa, dayın bolsaq, biydi baslayıq. Al, ketti. Shap! Qarap otırıńız, qaysı qonaq jaqsı biyleydi. Ketti. Qánekey, birge. Otırıńız, osılay biylew kerek. Stop! Qaysı qonaq jaqsı biyledi? Abat kúyew bala. Abay? Abat, Abat. Abat kúyew bala qaysı? O, Abat aǵa, mine degen murt. Artınan qarasań, ánshige uqsaydı eken. Aldınan qarasań, shámshige uqsaydı eken ǵoy. Xoshametlep qoyamız. Murtı bardı sıylańlar deydi, murtı barda iyman bar deydi ǵoy, aǵa, kúyew bala. Kúyew balanı payǵambar sıylaǵan deydi qazaqta, solay ma? Há, jezdesiz be? Má, xoshametlep qoyamız. Jezde, bul sizge toydan tobıqta sıylıq. Xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Al, kelesi biyge dayınsıńdar ma, túlekler? Bir, eki, úsh, ketti. Kelesi biy. Osılay biylew kerek sizde. Al, ketti. Hey! Suqtanıp turıp janarıń, soramay nege qaraǵım, solay da solay qaraǵım, 30-dan asıp baraman. Jasımnıń sanap bir aǵam, Táńir qay berme qaraǵım, sanawlı basqan hár adım, 30-dan asıp baraman. Al, kim jaqsı biyledi? Mayra, Aqtawdan kelgen. O, Mańǵıstaw degen elinen, Pir Bekettiń jerinen keldińiz ba? Mańǵız, Mańǵıstawǵa xoshamet urayıq. Mayra apa, bul sizge toydan tobıqta sıylıq. Mańǵıstawǵa xoshamet, qımbat túlekler. Al, dayın bolsaq, kelesi biy, eki qolımızdı kóteremiz. Sáken aǵa, otırıńız, qayda barasız? Sizge shtraf tóleytin házir. Al, dayın bolsaq, bir, eki, úsh, ketti. Kelesi biy. Osılay biylew kerek, túlekler, qánekey. Shap, hop, oyna. Al, qánekey. Shap, hop. Al, ekinshi orınǵa. Nókisshi Minayxan. Ózimizge bereyik. Ózimizge bereyik. Minayxan apa, bul sizge toydan tobıqtay sıylıq. Xoshametlep qoyamız. Endi, aǵayinler, sońǵı biy boladı. Jaqsı biylegen qonaqqa Taqatashqa 5 kúnge sanatoriyǵa putyovka, solay ma? Tosın sıy, aǵayin. Dayın bolsaq, eki qolımızdı kóteremiz, eki qol. Sońǵı biy, davay. Eki qolımızdı, aǵalar. Bir, eki, úsh, ketti. Sońǵı biy. Birge biyleymiz, qánekey. Túlekler, davay, birge. Al, endi kim jaqsı biledi? Nurjamal. Nurjamal degen qaysısı? Bári Mańǵıstaw bolıp ketti ǵoy, apa. Qonaq qoy, biz arqashanda qonaq sıylaǵan xalıqpız, solay ma? Qonaq sıylayıq. Kiyeli Mańǵıstawǵa, bul sizge toydan tobıqtay sıylıq. Birinshi sizge suraq qoyayın, dayınsız ba? Al, aǵayin, muqıyat tıńdaymız, sizge suraq. Alfavittiń sońǵı áribi? Мягкий знак. Ya. Alfavittiń sońǵı áribi T degen árip. Alfavit degen oqıń, sońǵı áribi T eken ǵoy, bilip alıńız. Alfavit degen sóz ǵoy endi, logiskiy suraq. Alfavittiń sońǵı áribi T degen árip. Xoshametlep qoyamız, aǵayin. Al, endishe túlekler, barlıq túlekler, LED ekranǵa nazar burayıq. Qázir men ekranǵa ánshilerdiń fotosın qoyamın. Soǵan qarap qaysı ánshi ekenin tabasıńlar. Dayınsıńlar ma? Al, birinshi suraq. Mınaw qaysı ánshi? Bul ánshiniń at familiyası kerek. Tuwǵan jeri, alǵashqı áni, alǵashqı ustazı, qay toptıń ánshisi? Bes suraqqa kim tolıq juwap berse, soǵan sıylıq sıylayman. Al, Baxıtnur apa, ortaǵa biylep shıǵıńız. Maestro, muzıka. Kógeripti degende kógeripti. Ayqay-shuw qayda, túlekler? Kógeripti. Oralıńnıń Stop, apa, sizge kóp biylewge bolmaydı. Siziń davlenieńiz bar, bayqańız. Al, sizge suraq, mınaw qaysı ánshi? Meniń davleniем joq, bári в норме. Bul Miyrambek Besbaev, Almatı oblısı, Almatı oblısında tuwılǵan, Taldıqorǵan qalası. Joq, joq, joq. T. T, A, Ta. Taraz. Taraz, xoshamet, aǵayin. Kelesi. Jambıl oblısı, onıń birinshi nesi, áni Boztorǵay áni, ustazı Altınbek Qorazbaev. Házir ol Muzart tobınıń solisti. Durıs pa? Xoshamet, aǵayinler. Aral menen Sırdan, Jayıqtaǵı jırdan nár alamın. Raxmet, áke. Al, ne deydi? Uyat emes pe? Onda ózim ala salayın. Al, sizge keremet sıylıq sıylaǵım kelip tur. Baxıtnur apa, sizge arnayı xrustal bola ma? Al, sizge suraq qoyayın. Maldıń jawı kene, kelinniń jawı? Ene. Qulpırǵanda álem, ustaldıń ba, bálem? Maldıń jawı kene, kelinniń jan dosı ene boladı. Bilip alıńız. Al, kelesi suraq. Mınaw qaysı ánshi? Iya, mınaw ánshi qaysı ánshi? Táte, ortaǵa biylep shıǵıńız, biletin bolsańız. Al, maestro, muzıka. Xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Qánekey. Ashıwıńdı bas, bas, júregimniń esigin. Raxmet. Atıńız kim boladı? Asıqpańız. Haw? Mayra. Qaydan keldińiz? Mańǵıstaw. Mańǵıstaw, Aqtawǵa xoshamet uramız. Mınaw qaysı ánshi? Haw? Sáken Mayǵazı. Qay toptıń ánshisi? Muzarttıń. Tuwılǵan jeri? Bukva S. S. Sozaq. Aha. Bul kisi qay qala menen quda boldı? Jańaózen, Aqtaw qalası. Xoshamet, qúrmet, Sáken Mayǵazıev. Xoshamet, aǵayinler. Al, kelesi suraq. Mınaw qaysı ánshi? Oy, Ulbosın apa, sol siz toydıń iyesisiz ǵoy. Jaqsı, mınaw qaysı ánshi? Men tanıp qoydım da, Dimash Qudaybergen. Suraqtı ashayıq. Mınaw kim eken, aǵayin? Bul, áriyne, Dimash Qudaybergen ullarıńız. Xoshamet qayda, aǵayinler? Suńqarım, kókirek kerip juttım men nawanıń jazǵı juparın. Al, kelesi suraq jalǵastırayıq. Mınaw qaysı ánshi? Kim bil aytqan? Kim ayttı? Siz ba? Taǵı Mayra xanım, ortaǵa biylep shıǵayıq. Al, maestro, muzıka, bul qaysı ánshi eken? Kóshede kóńlim tasıp, bir sulıw qız keledi-ay perdeń basıp. Stop. Qaysı ánshi? Toqtar Serikov. Jubayı? Beybit. Seydualieva, ustazı? Qorazbaev. Bul kisi alǵashqı ret qaysı ánshi menen duet ayttı? Besbaevpen. Besbaev. Arıw ana áni, solay ma? Xoshametlep qoyamız. Toqtap, Serik. Doslarımmen shatlanaman men. Hár qaysı Ayqay-shuw qayda, aǵayinler? Toqtar Serikov. Arqa súyer doslarım barda. Raxmet, sizge suraq. 300-diń basın qosqan xannıń atı, hesh kim aytpayıq. 300-diń basın qosqan xannıń atı? Abılay xan. Kim ayttı Abılay xan dep? Otır, eki. Esep emes. Durıs. Abılay xan, xoshamet, 300-diń basın qosqan xannıń atı, áriне, bul Abılay xan. Kelesi suraq. Al, mınaw qaysı ánshi? Qaysı ánshi? Qaysı ánshi? Qaysı ánshi? Oylanıńız, kimge uqsaydı? Qaysı ánshi? Men bilmedim. Qaysı ánshi? Ibragimovten qaysı? Ibragimovten qaysıńız? Mınaw qaysı ánshi? Bilmeydi. Serik Ibragimovten qaysıńız? Otır, eki aldıńız, ol emes. Al, mınaw qaysı ánshi bolıwı múmkin? Qaysı ánshi bolsın, apa? Tóreǵaliy bolıwı múmkin. Ey, jap awzıńdı! Qaysı ánshi? Abay Begey. Kim? Abay Begey. Qoy, ketshi, aynıma. Kim? Yaq, bilmeymen. Ya, yaq dep qoyadı, awıldiki ǵoy deymen. Aw! Qayrat Nurtas pa? Ужас. Podkast bereyin ba? Bul ánshiniń tegi kim bul? Ózińiz. Qaytayıq. Qayttıq. Qayttıq. Mına kisi men ba ne? Al, suraqtı ashayıq, bul kisi kim eken? Bul, áriне, Qayrat Nurtas. Men ǵoy, aǵayin, xoshametlep qoyamız. 500 adam men restoran. Mikrofonımdı bershi maǵan. Raxmet. Sizlerdey. Al, sizge suraq. Sózdiń bir buwını qustıń atı, bir buwını tústiń atı. Qalaǵan bir qus penen qalaǵan bir любой cvetti qossań, bir musılman ult kelip shıǵadı. Ol qanday ult? Qarǵa emes, ult dep jatırman ǵoy. Qanday sóz bolıwı múmkin? Bir, eki, úsh. Qazaq. Qalayınsha? Qaz, qus, aq, tús. Qazaq degen sóz. Xoshametlep qoyamız. Qazaq degen sóz. Qazaq bolıp tuwmaǵanda neter em, bul jalǵannan baxıt tappay óter em, jeldey júyrik jılqı minbey jalǵanda. Qımbatlı, ardaqlı doslarım, mine, búgingi ushırasıw 40 jıllıǵı qutlı bolsın, uzaǵınan bolsın. Osınday uyımlastırıwshılarǵa raxmet, organizatorlarǵa, usı zdanieni bergen, Merlion zdaniesin bergen, bul jerde ádemi, jaǵdaylı jasalǵan. Bárine, xızmettegiler raxmet, qızlarǵa raxmet. Bolatbek tamada asaba ózine erekshe kóńildi kóterip, jaqsı ótkerip jatırǵan dem alıs keremet bolıp jatır. Órgen óssin, tabıslarıń tabıslı bolsın, jemisin kórip, qızlarıń qızın kórip, doslar, 40 jıllıqqa usı isleri jetile bersin. Osınday doslarımen, klasslaslarımen qızıqlı kúnlerdi ótiriw násip etsin. Operatorlar, mına doslarım, insheklerim, fotograflarına, muzıkantqa, bárine raxmet. Doslarım ne bolsın, qızlar. Biraq endi oylamaptı, kelgennen kútip alıp, osıdan beri bir kún qoymaydı da, sonday doslarım úyine shaqırıp, kelmeseń ókpeleymen degendey. Búginniń ózinde, bilesizler ǵoy, ya, keshe toydı aytıp ketken. Úyge búgin barasıńlar dep. Sonıń menen toydıq shıǵıp, Abat kúyew bala menen birge endi qaytqan soń talqıladıq ǵoy. Endi ne isteymiz? Toydıń úyine barıp, qashan úlgeremiz? Kesh ketti ǵoy, dayındalıw kerek, qızlarda boladı ǵoy dayındalıw. Bizler de onday emes, bara beremiz. Ya, waqıt. Ya. Sol, bárine raxmet aytamın. Úylerine shaqırıp qonaq bolǵanǵa. Kóp raxmet, doslar. Qız-jigitler, klasslaslar, osısı menen mına keshimizdi ayaqtaymız, ayaqtaymız dep aytpayın. Erteń saat 9:30-da katerge, дальше 5 saǵada продолжать etemiz 40 jıllıqtı. Hesh kim kesh qalmasın. Osısı menen riyza bolıńlar. Bárine riyzamız. Xızmette bolǵan jigitler, Merlen kafesiniń administraciyası, oficiant qızlar, bárine raxmet. Senderge de osınday 40 jıllıq, 50 jıllıq juǵıslı bolsın. Qudayım, hár jılı gezleseyik, 45 jıllıqta, 50 jıllıqta gezlese bereyik. Bárine raxmet. Saw bolıńlar. Kemisi bolsa, keshirimli bolsın qız-jigitler. Ой, Allaydan, húrmetli klasslaslar, mına Ulbosınǵa raxmet aytaman. Erkek adam qızım, bárine arı-beri júgirdi. Alǵısım вообще shegi joq. Ulbosınǵa raxmet aytıp atırman, sonıń ushın shıǵıp turman mına jerge. Inshek, Polat, sizge de raxmet, jaqsı ótkerdiń. Semyańda baxıt, aman bolsın. Al. Подожди, сейчас поговорим, boldı. Через полчаса поехали. Boldı. Aqsha raxmet boldı sizlerge, bárińizge raxmet, aman bolıń, saw bolıń. Ulbosınǵa raxmet, sonıń ushın shıqtım men. Ulbosın ushın shıqtım. Как мужик bolıp shıqtı. Bárine júgirdi, men shıǵa almadım, arası, jaǵdaylarım boyınsha da. Rası, moyındayman. Men просто Ulbosınǵa raxmet aytadım, qalǵanın bilmeymen. Qalǵanı jumısım joq. Aqtawǵa turıp jumısım joq. Ulbosınǵa raxmet aytaman, Qaraqalpaqta bolǵanına. Vrachqa raxmet. Saw bolıń. Tuwısqan, Álim. Raxmet. Al, osındaǵı barsha osı keshke at salısqan qız-jigitlerdiń húrmetlerine ortamızda bir ádemi án bolsın. Barlıqlarımız biyleyik, hár bul kóńildi kóteremiz. Erbolat kókemniń húrmetlerine ortamızda bir keremettey án. Al, barlıqlarımız biyleymiz, aǵayin, túlekler. Búgingi keshimiz qutlı bolsın. Al, ketti. Margilen qayda túsip jatsa? Miyman ǵoy. Qansha waqıt qaldı? Alla bir ishinen bersin. Búgingi kúnlerimiz orındalıp jatır. Uzaǵınan bolsın quwanıshımız. 40 jıllıqtıń endi dem alıstıń ornına Besaǵa, ya? Besaǵadan endi. Osınday otırısıńız kóp bolsın. Mına dasturxandı qarashı, qanday keremet. Qızlarǵa raxmet. Dasturxan toltırıp, ústinde qoyatın orın joq. Iya. Sol jıldan jılǵa osınday quwanısh kóp bolsın. Usı Nókistegi aǵayin tuwısqanımız, doslarımız aman bolsın. Sháken dep otır, mine, Shárik. Raxmet kóp-kóp. Mine, bazarlar. Qızlarǵa da raxmet, birlikte bolsın, ul-qızlarınıń baxtı. Erteńgi kúnde kútip atırǵan Almatınıń, Qazaqstannıń doslarına da barǵanda aman-saw eline oralıp, quwanıshlı kúnlerimizdi aytısıp, birge kúlisip jáne júreyik. Doslarım, jigitlerge de aytatınım sol. Nókiste bereke bolsın, ul-qızlardıń baxtı bolsın. Qutlı bolsın, quwanıshımız uzaǵınan bolsın. Mine, 40 jıllıǵımızdıń úshinshi kúnine de kelip jettik aman-saw. Bárimiz dep oylayman. 40 jıldan beri kórmegen doslarımızdı kórdik. Bárimiz sol apaq-shapaq bolıp, bir-birimizdi kórip quwanısıp jatırmız. Júreklerimiz ále sháwkildep, ózlerimizge kele almay atırmız. Kúnde qıdırıs, kúnde toy bolıp jatır. Sol endi mına úshinshi kúngi tábiyǵat alanındaǵı otırısımız bárlerimizge qutlı bolsın. Bárlerin densawlıq tileymen, otbasılarına amanshılıq tileymen. Hár waqıtta qalaqshańız ońnan kelip, jumıslarıńız sátli bolıp, bala-shaǵańızdıń tek qızıǵın, sol balalarıńızdıń tek ǵana jaqsı jetistiklerin kóre berińizler, soǵan bizler de quwana bereyik, soǵan gúwa bolayıq. Balalarıńız úylensin, qızlarıńız turmısqa shıqsın, otbası bolsın, urpaqlarıńız jalǵasa bersin, sanalı urpaqlar kóp bolsın. Qudayım sol bárlerimizdiń tek quwanǵanımızdı, júzlerimizden tek kúlki ayırmasın. Hár waqıtta usı jaqsı dasturxanda, osınday tolı dasturxanda otıra bergeymiz. Qudayım aman bolǵaymız bárimiz. Tek quwanıshqa barsaq, toyǵa kelgeymiz, toyǵa barǵaymız. Almatı, Qazaqstan, Nókis dep júre bergeymiz, Qudayım. Amerika bolsa, Amerikaǵa da ketkeymiz. Qıdıratın jerlerdiń bárin dúnya Sen barıp aldıń ǵoy bári jerge. Sonday qıdırıs sizlerge de buyırsın bárimiz. Qay jerlerde boldıń sen? Kóp jerde boldım. Bári jerde boldı ǵoy. Sonday sayaxatlar sizlerge de juǵıslı bolsın. Hár waqıtta tek balalarımız quwansın. Bizler de soǵan quwana bereyik. Aman bolıńlar. Baxıtnur da biraz jerge bardı ǵoy, Evropanı. Qızlar aytsın. Qosılmay shınымен de. Mına janda Mayra qosılıp júr. Mına poezddan túsip, tuwǵan jerdiń topıraǵına ayaǵımız tiygennen, mine, mereke bastalıp ketti biz ushın. Qızlar kúshti kútip aldı vokzalda. Arı qaray usı jalǵasıp jatır ǵoy endi. Búgin mınaw tábiyǵat ayasındaǵı úshinshi kúngi bizdiń merekelik otırısımız mınaw. Qattı quwanıshlıman. Ketiwge kún jaqınlaǵan sayın men júregim bir túrli boldı, shının aytsam. Sol syomka kete berseń, tapsırıp taslaytın sıyaqlı biletti. Mına barlıqtarıńa. Mayra, қазір билет қымбат екен. Иә. Mına barlıqtarıńa birinshi mıqtı densawlıq tileymen bárińe. Shańıraqtarıńa qut-bereke, mına ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń quwanıshın, berekeler, nemerelerińizdiń qızıqların qızıqtap, usılay ádemi qalıptarıńızda júre berińizler. Qay gezde kelsek te osılay tolı dasturxanda, quwanıshlı kúnlerde кездесе bereyik. Quwanıshımız, toylarımız kóp bolsın. Sol ortaq bolıp júre bereyik. Usılay кездесулеріміз jalǵasa bersin. Iya. Sol ushın alıp qoyıńızlar bárińiz de. Oń bolsın bárińizge de. Kópten beri kútken nelerińizge erisip atırsızlar ǵoy. Iya, iya. Beri jaǵı, Quda qálese, kóresiz, уже tez-tezden ne bolıp ketedi ol. Iya, basqana az-maz ne bolıp, bir-birewin kóriwge nesip etsin. Úylerińizde toy bolsın. Shaqırıń, toylarǵa da barayıq, qatnasayıq. Oń bolsın bárińizge. Ulbosın, sen óziń neńe qosılıp aytsań. Solay durıs. Sháripke qosılıp júr. Bir ay stresste, kúnde jazıw, sızıw, tolǵattım. Сообщениеге ответ, odan bárin занято. Qudalar, Quday-ay, bata qılǵan gezde namaz oqıǵanda abıray bershi dep tileytin edim. Búgin, iya, búgin men qattı quwanıshlıman. Búgin tolı dasturxanda bárimiz riyza bolıp, óstip otırıp, endi Sháripten hám sózdi esittim. Sen shaqqan kelinshek ekenseń ǵoy, men seni dep qoysa. Túske deyin de bazar, tústen keyin de bazarlaytın boldıń ǵoy sen. Sen negizi mıqtı adam ekenseń ǵoy dep. Qızlar, usı qatnasıńız jalǵasa bersin. Tuwısqanlardıń qatarına qoyamız ǵoy bárińdi. Meniń личный oyım solay. Jańaǵı burınǵı eski dostan jańa dostıń ekewinen eski dostıń birewi artıq deydi ǵoy. Iya. Bárimiz kishkentaydan óstik, Qudayım, tanıslıqlarımız jalǵasa bersin, qatnasıǵımız. Ul-qızlardıń toyına barayıq, sender de kelińder. Aradaǵı kópirimiz jalǵasa bersin. Qız alıńdar, bir qız berińder. Men senderge qudaǵay bola berem ba? Báriń de bir-birińmen qudaǵay bolıń sóytip. Onıń ushın eken negizi qudaǵay bolǵan degen, kóz kórgen degen jaqsı ǵoy. Minay bolmaǵanda o qızdı almaytın edik biz. Minay sol qızdı al dep. Al, bári adam jaqsılıqqa. Ámin. Xosh keldińler. Kishkentay gezdiń ǵoy, janım. Mekteptegi gezi. Sálem. Toy dep barǵaymız. Qatnasıńız máńgi bolsın. Qatnasıńız buzılmasın. Birew-birewdi sıylaw. Oń bolsın qızlarıńız. Ádemi qartayıw nesip etsin. Ámin. Tilegiń qabıl bolsın. Raxmet. Toysa, jubayım menen. Siz bizdi kúshli bolsın, sıylasıǵımız oń bolsın. Barsaq kelsek, kók dasturxannıń ústinde júz benen кездесу nesip etsin. Uldıń, qızdıń qızıqların jurtlarımızǵa keń kóreyik. Almatıǵa barsaq ta, Aqtawǵa barsaq ta, mına awılǵa kelseńder de toy dep kelińder. Uldıń, qızdıń toylarında qızıqlar sıylasıq penen kórisiw nesip etsin. Sóyley almaydı. Boladı, buǵan tilegiń jaqsı tilek, qabıl bolsın. Balalar menen, balalar menen jaqsı jerge otırǵan eken, jaqsı jerde. Toyladıq deymen keshe. Búgin hám jaman emes, jaqsı kúnler kóp bolsın. Jaqsı kúnlerde otırısa bereyik. Jaqsı kúnlerde otırısa bereyik toylarda. Ámin. Jaqsılap pomidorlardı saqlap alıń, sosın ana Álimbek degen satqınǵa aytıp otırman. Otchetlarımdı. Há, sóytip. Otıra ber. Joq, men kelgen toǵay degende. Ámin. Ámeke. Ata sizden úyde otırıp, toy dep barayıq. Densawlıq bárine. Bárine densawlıq. Iya, densawlıq, salamat. Bas qosıw bolsın, qutlı bolsın, Qudayım, jáne. Úshinshi kúni dep atırmız ǵoy, jaqsı otırmız, qıdırıp atırmız. Qudayım, iz úzilmegey, dawamlı bolǵay, dasturxanımız tolı bolsın, densawlıǵımız bekkem bolsın. Aldımızda ballarımız aman bolsın. Sol bir-birimizdi saǵınıp, kóriskimiz kelgen gezde qol bılǵap kete bergeyler. Aqtaw bar ma, Almatı bar ma, bir úsh-tórt qızdıń bası birikse, Qudayım, sol tez-tez ushırasıp turǵaymız. Tuwǵan elge de umıtpay kele beriń. Dosım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Tatıydı dosımdı maqtawǵa, maqtawǵa. Dosım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Tatıydı dosımdı maqtawǵa, maqtawǵa. Kewdege gúl taǵıp, mektepke kelip bet alıp, ustazben qondı zer demey úyretken el qarıq eki hárip. Sur kóylek, aq paltok penen keliwshi qızlar sánińiz, aq kóylek, qızıl galstuk, jarasıwshı edik bárimiz. Sur kóylek, aq paltok penen keliwshi qızlar sánińiz, aq kóylek, qızıl galstuk, jarasıwshı edik bárimiz. Zerikip 10 jıl parta men taxtanı, doslıqqa ashtı qaqpanı, bala shaqlardıń bári este alǵashqı, ey, muhabbatları. Sur kóylek, aq paltok penen keliwshi qızlar sánińiz, aq kóylek, qızıl galstuk, jarasıwshı edik bárimiz. Sur kóylek, aq paltok penen keliwshi qızlar sánińiz, aq kóylek, qızıl galstuk, jarasıwshı edik bárimiz. Áwmiyin, Qudayım jetkergey. Kóp kópsine jetkergey, Alla. Raxmet, tortqa. Qáne, úlken.